Kanalımdan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars hesabımı inceleyeceğiz. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi elmaslarım falan var. Sonra elmaslıyım ve 1000 kupayım. Moda ve kostüm aldım. Arkadaşlar 55 karakterim var. Kostümlerim falan var arkadaşlar. 3 tane efsaneliğim var. Kaç gizemlim var? Neyse boş verelim. Arkadaşlar dükkana geldin mi? Ben alamıyorum çünkü benim param sıfır. Arkadaşlar oynadığım oyunları göstereceğim. Şunu açalım. Arkadaşlar oynadığım oyun tek hesaplaşma arkadaşlar. Sonra knockout, 5'li knockout'u falan oynuyorum arkadaşlar. Öyle arkadaşlar, bir de ben bakın 60'a geldim burada.